Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Christe Redemptor meus, ex Patre Patris unice, solus ante principium, natus ineffabiliter, tu lumen, tu splendor Patris, tu spes perennis omnium, intende quas mundum preces tui per orbem sermoni. Salutis auctore cole, quod nostri quondam corporis exillebat a Virgine nascendo formam sumpseris. Hic praesens testatur dies, currens per anni circulum, quod solus a sede Patris mundi salus adveneris. Hunc caelum, terram, hunc mare, hunc omne quod in eis est, auctorem adventus tui laudat exultans cantico. Nos quoque qui sancto tuo redempti sumus sanguine, ob diem natalis tui hymnum novum contigimus. Iesu, tibi sit gloria, qui natus es de Virgine, cum Patre et almo Spiritu, in sempiterna saecula. Amen. Tecum principium inde virtutes tuae in splendoribus sanctorum ex utero ante Luciferum genui te. Dixit Dominus Domino meo: sede ad dextris meis, donec ponam inimicos tuos scabellum pedum tuorum. Virgam potentiae tuae emittit Dominus ex Sion, dominare in medio inimicorum tuorum. Tecum principatus in die virtutis tuae in splendoribus sanctis, ex utero ante Luciferum genui te. Iuravit Dominus et non paenitebet eo: tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Dominus ad dextris tuis concussabit in die irae suae reges. De torrente in via bibent, pro propterea exaltabit caput. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tecum principium illidu testui in splendoribus sanctorum, ex utero ante Luciferum genui te. Apud Dominum misericordia et copiosa, apud Deum redemptio. De profundis clamavi ad te, Domine. Domine, exaudi vocem meam. Fiant aures tuae intendentes in vocem deprecationis meae. Si iniquitates observaveris, Domine, Domine, quis sustinebit? Quia apud te propitiatio est, ut timeamus te. Sustinui te, Domine, sustinuit anima mea in verbo eius. Speravit anima mea in Domino, magis quam custores aurora, magis quam custores aurora, speret Israel in Domino. Quia apud Dominum misericordia, et copiosa apud Deum redemptio, et ipse redimet Israel ex omnibus iniquitatibus eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Apud Dominum misericordia et copiosa, apud Deum redemptio. In principio et ante saecula Deus erat Verbum, ipse natus est hodie Salvator mundi. Gratias agamus Deo Patri, qui donios nos fecit in partem sanctorum in lumine, qui eripuit nos de potestate tenebrarum, et transtulit in regnum Filii dilectionis suae, in quo habemus redemptionem, remissionem peccatorum. Qui est imago Dei invisibilis, primogenitus omnis creaturae. Quia in ipso condita sunt universa, in caelis et in terra, visibilia et invisibilia, sive throni, sive dominationes, sive principatu, sive potestates. Omnia per ipsum et in ipsum creata sunt, et ipse est ante omnia, et omnia in ipso constant. Et ipse est caput corporis ecclesiae, qui est principium, primogenitus ex mortuis, ut sit in omnibus ipse primatum tenens. Quia in ipso complacuit omnem plenitudinem habitari, et per eum reconciliare omnia in ipso, pacificans per sanguinem crucis eius, sive quae in terris, sive quae in caelis sunt. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In principio et ante saecula Deus erat Verbum, ipse natus est hodie Salvator mundi. Deus lux est, et tenebrae in eo non sunt nullae. Si in luce ambulemus, sicut ipse est in luce, communionem habemus adinvicem, et sanguis Iesu Filii eius mundat nos ab omni peccato. Verbum a caro factum est. Alleluia, alleluia. Verbum caro factum est. Alleluia, alleluia. Et habitavit in nobis. Alleluia, alleluia. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Verbum caro factum est. Alleluia, alleluia. Dum medium silentium tenerent omnia, et nox in suo cursu medium iter perageret, omnipotens et motus Domine, a regalibus sedibus venit. Alleluia. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo Salvatore meo, quia respexit humilitatem ancillae suae. Ecce enim ex hoc beatae me dicent omnes generationes, quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a procellies in procellies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, Fortissimo et potente est Deus, et exaltavit humiles, et humilientes inflevit bonis, et divites dimisit inanes. Suscepit Israel cum ergum suum recordatus misericordiae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dum medium silentium tenerent omnia, et nox in suo cursu medium iter perageret, omnipotens et multus Domine, a regalibus sedibus venit. Alleluia. Verbum Dei, quod in nobis habitando salutis perpetuae tramitem reseravit, deprecemur et sincera humilitate rogemus: ab omni malo libera nos, Domine. Per mysterium incarnationis tui, per nativitatem et infantiam tuam, per totam vitam tuam Patri dedicatam, ab omni malo libera nos, Domine. Per labores tuos, per praedicationes et itinera tua, per conversationem tuam inter peccatores, ab omni malo libera nos, Domine. Per agoniam et passionem tuam, per crucem et desolationem tuam, per angustias tuas, per mortem et sepulturam tuam, ab omni malo libera nos, Domine. Per resurrectionem et ascensionem tuam, per donationem Spiritus Sancti, per gaudia et gloriam aeternam, fratres nostros iam defunctos libera, Domine. Ab omni malo libera nos, Domine. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Concede, quaesumus, omnipotens Deus, ut nos Unigeniti tui nova per carnem nativitas liberet, quos sub peccati iugo vetusta servitus tenet. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus nos benedicat, et ab omni malo defendat, et ad vitam perducat aeternam. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias. Fidelium animae defunctorum per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Alma Redemptoris Mater, quae per via caeli orta manes et stella maris succurre cadenti, surgereque cura populo, tuque genuisti natura mirante tuum sanctum genitorem, Virgo prius ac posterius Gabrielis amore summens eludabe peccatorum miserere.